Сусӑр ачасен ыттисем пекех савӑнас, канас, кулас килет. Анчах ҫакна тума вӗсене чылай сӑлтав чӑрмантарать. Сиплев валли сахал мар укҫа кирлӗ пулнӑран ашшӗ-амӑшӗн тупӑшӗ ҫитсе пыманни те, ытти ачасемпе хутшӑнма вӑтанни те, кӳмепе хулара куҫса ҫӳреме йывӑрри те. Ҫак ҫитменлӗхсене Аня Чижова ячӗллӗ фонд сирме пулӑшать. 50 ача паян ӗнерхинчен телейлӗрех тата хаваслӑрах. Атӑл тӑрӑх теплоходпа ҫула тухни ытти чухне чылайӑшӗншӗн пурнӑҫланми пулӑм. Кунта ҫитме тата ытти ҫынсем хӗвӗшнӗ чухне кӗме ансат мар вӗсене. Мӗн каламалли, кӳмепе ҫӳрекенсене пӗр-пӗринпе хутшӑнма тата выляма чылай ансатрах. Ашшӗ-амӑшӗ те кулленхи йывӑрлӑхсене манса ывӑл-хӗрӗпе тан кулать, савӑнать. Питӗ килӗшет мана, питӗ килӗшӳллӗ, пурте йӗркеллӗ тата пурне те пулӑшса пыраҫҫӗ, ӗҫмеллине те, ҫимеллине те параҫҫӗ. Ачасем ҫинчен ним те манса каймаҫҫӗ. Питӗ савӑнас килет ҫакӑн пек ачасене уйӑрманшӑн тата ҫамрӑкӗсем те, ваттисем те пурне те хисепленӗшӗн чӗререн тав тӑвас килет. Сусӑр ачасем вӑхӑта ытларах килте ирттереҫҫӗ, юнашар яланах ашшӗ-амӑшӗ. Ҫавна май вӗсене халӑх хушшинче ансат мар. Хӑйсем тӗллӗн пурнӑҫ ыйтӑвӗсене татса пама та хӑнӑхаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн йышши тӗл пулусемпе ҫул ҫӳревсем вара ачасене тӗнчепе, хула пурнӑҫӗпе паллашма пулӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫынпа, вӑл шутра сыввисемпе те хутшӑнма вӗрентеҫҫӗ. Малтан эпӗ социаллӑ сетьсенче тупса ачасене пулӑшма тӑрӑшаттӑм. Укҫа куҫарса парса. Кайран эпӗ Аня Чижова ячӗллӗ фонд ҫинчен пӗлтӗм. Ачасене теплоходпа ярантарас пирки пӗлтӗм. Ҫак мероприятие хутшӑнас терӗм. Ҫак мероприятинче эп пӗрремӗш хут. Малашне те хутшӑнас кӑмӑл пур. Ачасем питӗ кӑмӑллӑ, вӗсен телейлӗ куҫӗсене курса хамӑн та тӗнчене телей кӳрес килет. Пӗр экскурси йӗркеленипе ҫеҫ ҫырлахмасть фонд. Кашни уйӑхрах тӗрлӗ енлӗ ҫул ҫӳреве чӗнет чир-чӗрпе кӗрешекенсене. Сывлӑх енчен хавшак ачасене ҫеҫ мар, вӗсене пулӑшма хатӗрлесене те хапӑл унта. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Бахтияр Велиев.